أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا وسر أسرارنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه. وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian adab dalam bertasawuf daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Al-Qudwah Sayyidi Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu. Pada pagi yang penuh keberkatan ini insyaallah kita akan membahas tentang bagaimana cara kita untuk boleh menyaksikan keagungan-keagungan Allah Subhanahu wa taala pada seluruh makhluknya. Pada muka surat 45, qala radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi shalihin fid dharain. Allahumma amin. Wa man arada syuhudal 'azamati 'ala ad-dawam fa 'alaihi bi dhullihi nafsahu lillah. Sesiapa orang yang ingin menyaksikan dan melihat keagungan Allah Subhanahu wa taala secara berterusan, maka hendaklah dimulakan dengan bidzullihi nafsahu lillah. Menghinakan dirinya, menganggap bahwa dirinya adalah makhluk yang paling rendah, yang paling hina, yang paling banyak berdosa, demikian juga paling tidak berharga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itulah permulaan yang pernah dilakukan oleh seorang hamba ketika mana dia ingin menyaksikan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada seluruh makhluk. Seperti yang sedia kita maklum bahwa seluruh makhluk merupakan tajalli daripada kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Tak kiralah makhluk itu beriman ke tak beriman, seluruh makhluk itu merupakan tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada yang beriman ataupun yang kafir. Nah, ketika mana kita berjumpa, kita menyaksikan atau kita melihat
tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala melalui penciptaan makhluk, misal kata orang kafir, kita wajib menghormati mereka bukan sebagai seseorang yang kafir kepada Allah, akan tetapi kita menghormati dia sebagai mazhar atau tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, tanda wujudnya keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah satu di antara adab yang diajarkan oleh tasawuf. Ketika kita melihat siapapun dia daripada makhluk itu, kita kena melihat dengan dua mata. Yang pertama adalah mata syariat. Ketika kita melihatnya dengan mata syariat, kita kena menimbangnya dengan hukum hakam. Bila mana seorang itu melakukan maksiat atau seorang itu kafir, kita kena marah. Kita marah kepada perbuatan dia, bukan kepada orang yang melakukannya. Mengapa demikian? Sebab seluruh makhluk adalah dipaksa oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan apapun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada masa yang bersamaan kita dituntut oleh syariat untuk memberikan pembelaan terhadap syariat. Dan ketika seseorang melakukan pelanggaran, maka kita kena marah. Dan kemarahan kita ini bukan kepada si pelaku, akan tetapi kepada perbuatan maksiat yang dilakukannya. Macam mana cara kita marah ke atas perbuatan maksiat yang dilakukannya? Dengan cara menasehati, bagi nasihat kepada orang yang melakukan maksiat, mendoakan, demikian juga menutup keaiban tersebut. Itu dari sudut syariat. Adapun dari sudut hakikat, kita kena paham bahwa seorang hamba tersebut walaupun dia kafir adalah seorang hamba yang dipaksa oleh takdir. Kita wajib menghormati dia, kita wajib memuliakan dia sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala, bukan sebagai seorang kafir, sebagai seorang makhluk Allah Subhanahu wa taala. Sebab seluruh makhluk adalah mazhar, adalah majla tajalli Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana seorang telah mampu melihat dan menyaksikan setiap makhluk dengan dua pandangan, pandangan mata syariat, demikian juga pandangan mata hakikat, maka dia tidak akan pernah begaduh, dia tidak akan pernah terusik ataupun terganggu oleh makhluk siapapun. Ya. Dan tidak akan pernah menyalah-nyalahkan orang lain. Selalunya yang berlaku, kita suka-suka hati menyalahkan orang lain atau mengkambing hitamkan orang lain. Ya. Dan ini tidaklah berlaku kecuali disebabkan karena mungkin mata hakikat kita tidak melihat atau buta. Yang boleh nampak itu setakat mata syariat kita, sehingga kita menghukum manusia setakat daripada sudut zahir sahaja, tidak menyadari dan tidak memahami bahwa dia adalah seorang makhluk yang juga dipaksa oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan apapun yang telah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha mengalahkan, yang maha memaksa seluruh hambanya dengan takdir-takdir dan ketetapan yang telah digariskan. Wa huwal hakimul khabir, dan Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha bijaksana dan khabir, maha mengetahui sekecil apapun perkara-perkara itu. Di sini beliau mengajarkan kepada kita agar kita mampu dan boleh melihat keagungan Allah Subhanahu wa taala pada seluruh makhluk. Yang mula-mula kita lakukan adalah menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, karena Allah memandang diri kita ini sebagai makhluk yang paling banyak berdosa, paling banyak keaiban, paling jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, dengan penuh kesadaran. Bila mana kita telah mampu melakukannya dengan baik dan benar, dan karena Allah Subhanahu wa taala, maka akan mula nampak rahasia-rahasia dan hikmah di sebalik seluruh apapun yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita melihat orang kafir, kita mampu mengambil suatu hikmah yang menyebabkan kita semakin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dicipta dan ditetapkan dan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang beriman. Iman itu adalah hadiah yang Allah bagi kepada siapapun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala bagi hadiah iman kepada kita dan kita membandingkannya dengan orang kafir yang tak Allah Subhanahu wa taala bagi iman kepada mereka, kita akan semakin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga hati kita sangat mudah untuk mendoakan orang-orang kafir itu agar diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah satu di antara akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Coba kita kembali ingat tentang peristiwa di Taif pada masa itu. Ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam dibaling menggunakan batu, sampailah beliau berdarah-darah.
Ya, malaikat penjaga gunung pada masa itu datang menawarkan bantuan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam agar seluruh orang-orang Taif pada masa itu dibinasakan oleh malaikat dengan cara dijatuhkan gunung ke atas mereka. Baginda sallallahu alaihi wasallam menolak tawaran itu. Ya. Kalau sekiranya kita mungkin sebelum ada tawaran kita telah menuntut kepada Allah Subhanahu wa taala agar orang-orang yang membenci dan menghina kita dihancurkan. Tapi itu bukan akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, beliau mendoakan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, bagilah hidayah kepada kaumku ini karena sesungguhnya mereka tidak mengetahui tentang hakikat kebenaran yang aku bawa. Luar biasa. Sangat nampak betapa mulia dan agungnya akhlak baginda sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau disakiti, dihina, dicaci maki dan beliau juga mampu untuk membalasnya, beliau tidak membalas. Beliau tidak berkeinginan untuk membalas keburukan itu dengan keburukan, melainkan beliau malah berdoa dengan sesuatu yang terbaik, yaitu doa agar mereka diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ternyata doa baginda sallallahu alaihi wasallam dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam beberapa masa kota Taif pada masa itu telah diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala, anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu hidayah kepada penduduk-penduduknya. Dan inilah satu di antara metode atau manhajud dakwah yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ketika kita ingin menyebarkan dan mengajarkan risalatul islamiyah kepada orang-orang kafir, bukan dengan cara memaksa, bukan dengan cara intimidasi atau mengancam, bukan dengan cara menghina, mencaci maki, merendahkan dan lain sebagainya, tetapi dengan lemah lembut. Ruhama'u bainahum, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, dan kasih sayang sesuai dengan hakikat baginda sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan dalam Al-Qur'an sebagai rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itulah satu di antara manhaj yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada seorang yang ingin menyampaikan risalatul islamiyah kepada masyarakat ya, secara luas. Adapun dengan cara menghina, mencaci maki, menyalah-nyalahkan itu tidak akan berkesan dalam hati ya, orang-orang yang kita ajak untuk mendekat kepada Islam. Malah dia akan memandang bahwa Islam itu adalah agama yang ekstrim, agama yang radikal, agama yang penuh dengan kekejaman. Walaupun hakikatnya Islam adalah agama perdamaian, agama kasih sayang dan cinta. Allahu Akbar. Wala yas'a illa fil asbabil mujibati li haqqiha. Yang pertama adalah menghinakan dan merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua wala yas'a illa fil asbabil mujibati lihaqqiha. Dia tidaklah melakukan sesuatu kecuali melakukan asbab-asbab yang menyebabkan nafsu itu semakin rendah, semakin hina, semakin tunduk, wa ihanatiha, dan juga semakin menghinakan nafsunya, wa tasghiriha, dan mengecilkan, menganggap bahwa nafsu itu adalah makhluk yang paling kecil, maknanya menghinakannya, wa ihtiqariha, dan menganggap remeh atau rendah, wa ajziha, dan menganggap bahwa nafsu itu adalah makhluk yang lemah, maknanya kita lemahkan nafsu itu, wa dha'fiha, sama juga melemahkan nafsu, wa faqriha, dan memaksa nafsu itu untuk tunduk dan hanya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, wa faqatiha, demikian juga memaksa nafsu itu untuk senantiasa merasa perlu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, wattirariha, dan juga memaksa agar makhluk itu senantiasa merasa dalam keadaan terpaksa untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa inzaliha, demikian juga merendahkan dan menjatuhkan nafsu, martabat nafsu, fi kulli manzilin haulaha, ya, pada setiap ya, tingkatan yang ada di sekitarnya. Maksudnya ini satu di antara tanda bermujahadah, atau mohon maaf ya, cara bermujahadah yang diajarkan oleh Sayyidi Muhammad Al-Buzaidi radhiyallahu taala untuk menundukkan dan mengekang nafsu agar azamah, keagungan Allah Subhanahu wa taala boleh kita saksikan, boleh kita nampak pada seluruh makhluk. Allahu Akbar.
Wala yas'a fi syai'in min hududhiha dhahira wa batina, dan janganlah dia melakukan sesuatu sekecil apapun yang boleh membangkitkan keinginan dan hasrat nafsu itu dhahira wa batina, sama ada zahir dan batin. Ini pada permulaan aja, pada permulaan macam itu. Jangan bagi keinginan nafsu itu sekecil apapun juga. Itu pada permulaan. Tapi bila mana nafsu itu telah tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala 100%, maka kita boleh bagi apapun yang dikehendakinya. Sebab bila mana kita bagi setelah dia tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, maka apapun yang kita bagi kepada dia akan digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa 'inda dzalika tanalu ruhu hadzaha, dan ketika itu maka ruh akan memperoleh apa yang menjadi bahagian dia. Ketika nafsu telah kita hancurkan, kita tundukkan, kita patuhkan kepada syariat dengan cara menghinakan, meremehkan, merendahkan nafsu tersebut dan tidak memberikan apapun yang dikehendakinya, maka yang akan muncul adalah kekuatan ruh. Dan kekuatan ruh ini akan mendapatkan apa yang menjadikan ruh ini semakin kukuh dan semakin kuat. Macam Allah. La hadza ruhi wa hadza nafsi, lianna hadza ruhi wa hadza nafsi la yajtami'an. Karena sungguhnya bahagian ataupun kuasa daripada ruh dan nafsu tidak boleh menyatu. Ketika mana yang lebih dominan adalah kekuatan nafsu kita, maka kekuatan ruh akan hilang. Tapi bila mana nafsu itu semakin lemah, maka yang muncul dan menonjol adalah kekuatan ruh. Jadi ianya macam air dan minyak yang tak boleh menyatu. Ya, walaupun boleh disatukan dalam satu cawan, tetapi tak boleh menyatu menjadi satu. Tak boleh sebati. Demikian juga ruh dan nafsu. Bila mana yang lebih dominan pada diri kita ada nafsu, maka kita akan diajak senantiasa kepada kehancuran. Tetapi bila mana yang lebih dominan daripada diri kita adalah ruh, maka kita akan senantiasa diajak oleh ruh dan dibimbing oleh ruh itu menuju kepada alamul malakut, alam kesempurnaan tauhid dan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, di sini ada dua pilihan. Sama ada seorang ingin diajak kepada alam kehancuran dan jurang kebinasaan melalui nafsu, memperkuat keinginan hawa nafsu, ataupun kita diajak kepada kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala ke alamul jabarut atau malakut melalui kekuatan ruh dengan cara menundukkan kuasa dan kekuatan nafsu itu. Wa man arada al-hududha kullaha falyulzim ma dzakarna. Sesiapa orang yang menginginkan segala kehendak, segala harapan-harapan seperti mana yang telah disebutkan tadi, maka lakukanlah apa yang telah kami ajarkan tadi. Maknanya mula-mula kita kena hancurkan kekuatan hawa nafsu kita tundukkan hawa nafsu itu kepada syariat Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan bagi segala-gala apa yang kita inginkan. Wa qad qalu, dan para ulama telah berkata, kullama dafanta nafsaka ardan sama qalbuka samaan. Allahu akbar. Ini kata hikmah. Ya. Setiap kali engkau memendam atau menguburkan nafsumu secara mendalam di bumi ini, semakin dalam, maka hatimu akan semakin melangit. Maksudnya macam ini. Ketika nafsu itu semakin kita kuburkan kekuatan dia, kita lemahkan, maka kekuatan ruh lainnya akan semakin bangkit dan akan membawa diri kita menuju kepada langit. Langit di sini bukan maksud langit 7 petala itu, maksudnya langit ini adalah kata simbol kepada kemuliaan dan keagungan, maqam ma'rifah, mahabbah. Demikian juga ya, maqam rida kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud bukan langit 7 petala itu. Wa ayyu hadzin a'zamu min dha'fil hijab, dan adakah kemuliaan yang lebih besar dibandingkan semakin lemahnya hijab? Seolah-olah beliau mengatakan bahwa karamah atau kemuliaan hakiki adalah ketika mana hijab rohani kita semakin lemah dan hancur. Sebab yang menjadi penghalang antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah hijab rohani kita.
ketika mana hijab rohani itu koyak, hancur, lebur, hangus, terbakar, maka hati kita akan semakin datang, semakin rapat, semakin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Fantabih, maka beringatlah ya akhi, wahai saudaraku, fa inna ba'dad dasaisi takhfa ala katsirin mimma yatlubul qurba minal hadrah, bahwa sesungguhnya sebahagian daripada bisikan-bisikan halus daripada nafsu itu tersembunyi atas kebanyakan orang-orang yang mencari kehampiran kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa min akbahiha ay yakuna zahirul 'abdi muttasifan bil 'ubudiyah, dan satu di antara bisikan nafsu yang halus dan paling buruk adalah manakala seorang hamba secara zahir nampak mensifati sifat-sifat kehambaan, Allahu Akbar, wa batinuhu yanzuru ila rif'ati wal 'izzi wal jah, akan tetapi batin dia, hati dia memandang kepada kemuliaan, keagungan, demikian juga pangkat dan jawatan. Oh, ini yang paling buruk dalam pandangan tasawuf. Dan ini banyak berlaku di kalangan para murid atau para pengamal tasawuf yang tidak dibimbing oleh seorang mursyid yang kamil dan mukammil. Zahir dia senantiasa sibuk dengan ibadah luar biasa, tetapi hati dia memandang kepada kemuliaan, memandang kepada jawatan, pangkat. Dia merasa bahwa semakin bertambah ibadah dia, maka akan semakin bertambah juga kemuliaan dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia melihat kepada kemuliaan dan keagungan yang Allah bagi kepada diri dia, itu hakikatnya kita sedang terhijab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kemuliaan, pangkat, demikian juga kehormatan, sanjungan dan lain sebagainya itu bukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kita melakukan ibadah dengan baik dan betul, lalu kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan atau memberikan anugerah kepada kita, kita semakin dikenali, kita semakin masyhur, semakin ramai orang yang memuji kita, menyanjung kita, lalu kemudian kita merasa seronok, kita berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala dengan memandang anugerah tersebut, maka itu hakikatnya kita sedang terhijab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam pandangan tasawuf, seseorang yang zahir dia sibuk dengan ibadah, akan tetapi hati dia terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala, itu jauh lebih buruk dibandingkan seseorang yang zahir dia, walaupun zahir dia tidak terlalu banyak beribadah, tetapi batin dia juga masih lagi terhijab oleh makhluk daripada Allah Subhanahu wa taala. Contoh macam ini, saya bagi satu gambaran agar kita tidak tersalah paham. Bila mana ada seseorang yang mendakwa yang diri dia ini sebagai pengamal tasawuf, zahir dia semarak dengan ibadah, puasa, sholat dan lain sebagainya, tetapi batin dia berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perkara yang paling buruk, lebih buruk dibandingkan seorang awam yang mungkin zahir dia hanya setakat melakukan ibadah-ibadah wajib sahaja, dan hati dia pun berpaling daripada Allah. Kedua-dua orang ini hati dia berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang membedakannya adalah orang awam, ketika mana hati dia berpaling daripada Allah, zahir dia tidak semarak, tidak makmur dengan ibadah, setakat ibadah-ibadah fardu sahaja. Adapun seorang yang khas yang mengamalkan tasawuf, sudahlah hati dia berpaling daripada Allah, lepas itu pula zahir dia makmur dengan ibadah. Ketika perkara ini berlaku, seseorang yang sedang berjalan menuju kepada Allah, dia akan merasa diri semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Banyaknya ibadah yang dilakukannya. Dan ini dikira sebagai seorang yang lebih buruk dibandingkan orang awam tadi. Sebab dia menggunakan topeng tasawuf untuk menutupi diri dia dan mendakwa yang diri dia ini lebih mulia dibandingkan orang lain. Dan ini selalunya berlaku ke atas orang-orang yang tidak ditarbiyah oleh seorang mursyid. Oleh sebab itu kena hati-hati ketika mana kita melakukan ibadah dan kita semakin rajin, semakin meningkat ibadah kita, lalu kita semakin lalai daripada Allah, kita semakin berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala dengan setakat memandang dan melihat anugerah yang Allah bagi kepada kita, rasa damai, rasa tentram bersama amal ibadah kita, maka itu sangat berbahaya. Dan itu dikira sebagai satu di antara bisikan-bisikan nafsu yang cukup halus. Dan perkara ini tidak akan boleh dikesan oleh seseorang awam macam kita. Hanya para aulia aja yang boleh nampak dan mengesan bisikan-bisikan dan jebakan-jebakan halus daripada nafsu tersebut. Dan itu banyak menghancurkan para ahli ibadah yang tidak mendapat tarbiyah daripada seorang mursyid. Saya masih ingat dalam kitab Al-Fathur Rabbani yang dikarang oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Isa
Al-Jilani radhiyallahu taala. Ketika beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang mursyid, beliau menjerit, memanggil seluruh para ahli ibadah yang melakukan ibadah di tempat-tempat tersembunyi. Sama ada di dalam goa, demikian juga di padang pasir. Ya, beliau memanggil, wahai orang-orang yang tertipu oleh ibadahnya, wahai orang-orang yang terhijab oleh ibadahmu, datanglah ke majelisku. Saya akan menunjukkan kepada kamu semua seluruh hijab-hijab yang kalian tidak mengerti, kalian tidak sadar yang itu adalah hijab. Ya, mengapa beliau cakap macam itu? Sebab beliau nampak bahwa para ahli ibadah yang tidak ditarbiyah oleh syekh ini terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala oleh ibadah dia. Ya, oleh rasa seronok bersama ibadah. Ketika mana para ahli ibadah, para ubad itu turun daripada gunung, turun daripada gua tempat mereka beribadah dan duduk di majlis Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala an, dan Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menjelaskan tentang hijab-hijab rohani yang sifatnya halus dalam jiwa mereka. Mereka semua menangis. Mereka menganggap betapa ruginya mereka telah melakukan ibadah berpuluh-puluh tahun tetapi masih terhijab ya oleh ibadah mereka, dan mereka merasa bahwa mereka telah sampai. Ini yang paling berbahaya. Seseorang yang terhijab semakin terhijab oleh Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi pada masa yang bersamaan dia merasa bahwa diri dia telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara inilah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Kahfi. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Firman Allah Subhanahu wa taala, katakanlah wahai kasihku Muhammad kepada seluruh manusia, maukah kalian kami bagi tahu tentang segolongan orang-orang yang beramal tetapi merugi? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, yaitu mereka-mereka yang kehidupan dunia dia tersesat jalan. Ibadah dia oke. Ya, luar biasa, salat tahajud dia, bacaan Al-Qur'an dia. Tapi dia terhijab oleh amal tersebut daripada Allah Subhanahu wa taala sebab cenderung dan merasa tentram bersama ibadah dia. Ya. Siapakah mereka? Ya, tanda diantaranya adalah alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, dan mereka merasa telah melakukan sesuatu yang terbaik. Inilah orang-orang yang terhijab daripada Allah oleh amal ibadah mereka. Dan ini berlaku disebabkan karena dia tidak mendapat pentarbihan daripada seorang mursyid yang mengajarkan kepada mereka tentang macam mana cara untuk terbebas daripada perangkap-perangkap hawa nafsu. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Oleh sebab itu berbahagialah bagi orang yang dibimbing oleh seorang mursyid. Walaupun perjalanan kita mungkin tidak secepat yang kita inginkan sebab mungkin kita malas, kurang semangat, tapi sekurang-kurangnya madad dan doa daripada mursyid, guru kita itu akan senantiasa menyertai kita. Pada suatu masa bila mana kita tetap setia kepada guru kita, kita akan sampai kepada tujuan insyaallah. Wa mailil khalqi ilaih, demikian juga hatinya cenderung kepada kecenderungan manusia yang senantiasa mendekat kepadanya. Semakin ramai orang yang datang, semakin rasa seronok, semakin rasa bangga, semakin merasa bahwa dia adalah orang yang paling mulia. Wa iqbalihim alaih, demikian juga semakin ramai orang yang datang bertandang, datang melawat untuk menziarahi dia. Itu bahaya. Kalau keimanan kita kurang, makrifat kita kurang, semakin ramai orang yang datang berziarah kepada kita yang kononnya mengambil berkat, itu boleh menjadi racun, boleh menjadi bisa dalam diri kita. Bila mana kita merasa bangga dan merasa lebih mulia dibandingkan ulama-ulama yang lain yang tak ramai orang yang menziarahinya. Wa hadhihi 'illatun qati'atun yahtaju ila mujahadatin 'azimah, dan ini merupakan illah penyakit qati'ah yang sangat mematikan, yang perlu kepada mujahadah yang luar biasa. Allahu akbar. Wa firasatin kabirah, demikian juga perlu pengawasan yang besar. Setiap nafas kita kena awasi diri kita. Adakah nafas yang keluar daripada hidung kita itu kita gunakan untuk beribadah ataupun bermaksiat kepada Allah. Wa qad ukhidha minha katsiran minal 'ubad. Allahu akbar. Dan dengan penyakit ini telah banyak orang-orang ahli ibadah yang terjebak dan binasa karenanya. Yang dimaksud ahli ibadah di sini adalah ahli ibadah yang tidak dibimbing oleh seorang mursyid, seperti mana yang berlaku pada orang-orang atau masyarakat di zaman Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dan juga
yang berlaku di zaman Sidi Syekh Al-Imam Hujjatul Islam Imam Ghazali radhiyallahu taala. Ketika itu ramai orang yang mengasingkan diri di atas gunung, ya, di lembah-lembah, demikian juga di dalam goa untuk beribadah, tetapi tanpa ilmu dan tanpa bimbingan daripada para mursyid. Dan ketika mana mereka keluar, itulah ajaran-ajaran pelik yang mereka bawa, perbomohan, perdukunan, ya, dan lain sebagainya. Cerita tentang mimpi, ya kan? Wa qad ukhidha minha katsirun minal 'ubad was-suyyah. Demikian juga wa ghairuhum dan lain sebagainya. Mimman zaharatil 'ubudiyatu 'ala zawahirihim. Itu orang-orang yang telah nampak pada zahir mereka berbagai macam jenis ibadah, tetapi hati mereka kosong, hampa daripada nilai-nilai ma'rifah. Malah semakin banyak ibadah mereka, mereka semakin terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab tak ada yang mentarbiyah dia. Wa amma man lam tazhar alaihi ubudiyatun fa in kana mujibu ikhfa'iha khawfar riya. Allah. Adapun orang-orang yang amal zahir dia tidak terlalu nampak pada zahir mereka, maka ini mereka lakukan tujuannya adalah untuk menghindarkan diri daripada sifat riya. Dan ini lebih selamat, terutama bagi para pemula. Kita bagi para pemula nih, jangan tunjuk amal ibadah kepada orang lain. Jangan tunjuk. Ya. Digambarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, kalau sekiranya kita ingin berinfak, kalau boleh tangan kiri tak boleh tahu yang kita ini berinfak, tetapi mestilah tangan kiri kita tahu, sebab tangan kiri bahagian daripada diri kita. Tapi itu seolah-olah aja. Ya, kalau dalam bahasa Arab dipanggil lil mubalaghah, seolah-olahnya. Ya. Jangan kita bagi tahu kepada orang lain. Kita bangun sholat tahajud kalau boleh senyap-senyap. Kita berzikir kalau boleh senyap-senyap. Kita membaca Al-Quran, itu bagi para pemula. Adapun seseorang yang telah fana, seseorang yang telah sempurna tauhid dan ma'rifah dia kepada Allah, maka dia tidak dibenarkan untuk melakukan ibadah secara sembunyi-sembunyi. Malah dia digalakkan untuk menzahirkan amal ibadah dia agar menjadi contoh kepada orang-orang yang imannya lemah. Ya kan? Kalau kita ini masih lemah lagi, jangan pula letak diri kita seolah-olah kita ini orang hebat. Ya, kita tunjuk amal ibadah kita kepada orang lain dengan tujuan konon kita nak bagi contoh kepada orang lain. Jangan, kita ini lemah. Takut-takut saat kita mencontohkan kepada orang lain, kita pula merasa riak, ya kan, merasa bangga. Apatah lagi semakin ramai orang yang memuji kita, menyanjung kita, maka hati kita akan semakin rosak dan hancur. Allahu Akbar. Wastidrajan nafs, demikian juga tujuannya adalah agar tipuan-tipuan nafsu itu terhindar atau jauh daripada diri mereka. Fatabarakallah, maha suci Allah Subhanahu wa taala. Wa in kana mujibu ikhfaiha adam ma'rifati bil ubudiyatillahi wallahu adra bih. Adapun sekiranya sebab dia tidak menzahirkan amal ibadah dia disebabkan karena dia tidak mempunyai nilai-nilai ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala dan ibadah-ibadahnya itu, wallahu adra bih, maka Allah Subhanahu wa taala lebih tahu tentang perkara tersebut dibandingkan dirinya. Wa yambaghi lana at-taslimu li jami'il muslimin, dan kita diwajibkan untuk menyerahkan sepenuhnya perkara-perkara kaum muslimin kepada diri mereka masing-masing. Maknanya jangan menghakimi, jangan menilai. Kita berbaik sangkalah kepada seluruh kaum muslimin. Kalau kita nampak seorang muslim jarang menzahirkan amal ibadah dia, janji yang wajib kena zahir. Yang wajib itu wajib kita zahirkan. Contoh sholat berjamaah, sholat 5 waktu itu wajib kita zahirkan untuk menutup fitnah. Sebab kalau sekiranya kita tidak menzahirkan amal ibadah wajib kita, orang akan menuduh kita yang kita ini zindik, ya kan? Tak sholat. Oh, ini mengamalkan tasawuf tapi tak sholat, zindik lah, na'udzubillah. Kita kena zahirkan amal ibadah yang sifatnya wajib. Contoh misal sholat fardu, kita kena zahirkan. Jangan pula kita cakap, saya tak nak zahirkan sholat fardu saya lah, saya takut riya. Tak boleh. Sholat wajib ini wajib dizahirkan. Tujuannya adalah untuk menghindarkan daripada fitnah. Demikian juga haji, demikian juga zakat. Adapun umrah yang tak wajib, adapun infak yang tak wajib, hukumnya sunnah. Demikian juga ibadah-ibadah sholat sunnah yang lainnya. Maka bila mana hati kita masih lemah, iman dan ma'rifah kita belum terlalu kukuh, maka sebaiknya kita sembunyikan agar lebih selamat.
Fashab ya akhi syaikhan 'arifan mahiran fi riyadatil zahiri wal batin. Maka bersahabatlah wahai saudaraku dengan seorang syekh yang arif billah, demikian juga mahir atau pakar dalam mentarbiyah atau mendidik zahir dan batin. Yamudduka bimadadihil ma'rifah, bimadadil ma'rifah, maka mesti dia akan menyinari hatimu dengan cahaya-cahaya ma'rifah yang ada dalam jiwa dia. Fayastaniru qalbuka binuril hikmah, sehingga hati kamu akan bercahaya dengan cahaya-cahaya hikmah. Wa ta'rifu asbaban nur, dan kamu juga akan mengetahui dan memahami tentang sebab-sebab yang boleh mendatangkan cahaya dalam jiwa. Wa asbabaz zulmah, demikian juga kamu akan faham seketika itu juga tentang perkara-perkara yang boleh menggelapkan hati. Allah. Wa hina idzin izhab haitsu syi'it. Bila mana kamu telah sampai kepada kesempurnaan tersebut, maka pergilah kemanapun kamu kehendaki. Ya kan, seorang arif billah, seorang yang telah bermakrifah kepada Allah, tauhid dia telah sempurna, dia diperintahkan untuk siyahah, untuk merantau, untuk melancong. Melancong bukan setakat nak tengok keindahan air terjun, laut dan lain sebagainya, tak. Diperintahkan untuk melancong, untuk merantau, menyampaikan risalah, menyampaikan ilmu, menyampaikan adab dan akhlak. Seperti mana yang berlaku pada Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala. Beliau berasal daripada Maroko. Tapi ketika mana beliau telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wali mursyid, beliau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk siyahah, untuk merantau, melancong, menyampaikan risalah Islamiyah, menyampaikan ajaran tasawuf yang benar. Demikian juga Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ya, demikian juga Sidi Ibnu Arabi, demikian juga Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala an, beliau berjalan kaki ke Masjidil Aqsa, berjalan kaki sampai ke Mekah, Madinah. Ya, demikian juga ke negeri-negeri yang lain untuk menyampaikan risalah tasawuf yang benar. Itu bila mana seorang telah sempurna dalam tauhid dan ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun bila mana belum sempurna lagi, maka tetap kena duduk, tinggal di tempat di mana dia ditarbiyah oleh guru dia. Dia tak dibenarkan untuk keluar tempat tersebut. Tak dibenarkan. Sebab belum lagi sampai kepada tahap kesempurnaan ma'rifah. Wa hina idzin idhhab haitsu syi'ta fala takhafu. Kamu tidak akan pernah takut kepada seluruh makhluk. Wala yakhafu 'alaik, dan makhluk juga tidak akan pernah takut kepadamu. Ya, makhluk akan senantiasa sayang kepadamu, datang menjumpai kamu untuk mengambil hikmah, untuk mengambil pentarbiyahan. Wallahu ghalibun ala amrih, dan Allah Subhanahu wa taala maha berkuasa atas segala ketetapannya. Allah. Para sahabat sekalian, yang terpenting saat ini kita fokus kepada pentarbiyahan dulu. Jangan pikirkan yang lain. Ya, kita tak dibenarkan untuk memikirkan perkara-perkara lain kecuali segala sesuatu yang berkenaan dengan pentarbiyahan kita. Jangan pula di saat kita ditarbiyah kita sibuk dengan hal orang lain, kita sibuk dengan benda-benda yang tak ada hubungan kait langsung dengan pentarbiyahan kita. Sebab itu akan menjadi qawati', menjadi pemutus dan penghalang kita untuk boleh sampai kepada tujuan pentarbiyahan. Seperti mana yang pernah selalu saya sampaikan, bahwa hati kita setakat mampu menampung satu benda dalam satu masa. Bila mana kita lalai daripada Allah disebabkan karena kita terlalu sibuk dengan hal orang lain, sibuk dengan perkara-perkara keduniaan, maka seketika itu juga perjalanan kerohanian kita telah terputus. Tapi bila mana hati kita fokus kepada Allah dan Allah sahaja, kita lupakan segala sesuatu selain daripada Allah, kita putuskan hubungan kita dengan perkara-perkara yang sia-sia, sibuk dengan hal orang lain, sibuk dengan kehidupan orang lain, sibuk dengan kesilapan dan kekunangan orang lain, maka insya Allah kita dengan masa yang cukup ringkas boleh sampai kepada Allah Subhanahu. Tapi bila mana kita masih sibuk dengan hal orang lain, walaupun tengah malam kita bangun sholat tahajud 100 rakaat, siang kita membaca Al-Quran 10 juzuk, kita berzikir sampai berpuluh-puluh ribu, tapi kita masih sibuk lagi dengan hal orang lain, maka menjadi sia-sialah apa yang kita lakukan di malam hari itu. Na'udzubillah. Dan itu banyak berlaku di kalangan para murid akhir zaman. Ya. Di malam hari dia sibuk bersama Allah, tapi di siang hari dia sibuk dengan hal orang lain. Dalam tak sadar dia telah menghancurkan dan meleburkan seluruh amal ibadah dia di malam hari dengan cara apa? Sibuk dengan hal orang lain.
Sibuk membahas tentang hal orang lain. Tak payahlah kita sibuk membahas tentang hal orang lain. Ini dalam diri kita banyak benda yang tak betul lagi. Sibuklah dengan diri kita sendiri. Ya, kalau sekiranya orang ada kekurangan, maka kekurangan itu lebih besar pada diri kita. Tak payahlah kita sibuk dengan orang lain. Sebab Allah Subhanahu wa taala meminta pertanggungjawaban ke atas diri kita di akhirat nanti, bukan ke atas orang lain. Ya, tapi itulah ketika mana hijab itu terlalu tebal. Ya, kejahilan itu terlalu menghijab diri kita, maka kita terkadang-kadang lebih sibuk dengan hal orang lain dibandingkan hal diri kita sendiri, dan itu tanda bahwa hati kita sedang diliputi oleh kegelapan. Na'udzubillah tsumma na'udzubillahi min dzalik. Astaghfirullahaladzim. Cukup sekian pengajian kita pada pagi yang penuh keberkatan ini. Insyaallah kita akan teruskan pada pertemuan yang akan datang, dan semoga kita istiqamah dalam melakukan aktiviti menuntut ilmu ini, dan semoga Allah Subhanahu wa taala meletakkan seluruh ilmu dan hikmah serta adab-adab yang ada dalam kitab ini dalam jiwa kita, dan semoga boleh sebati dengan hati kita, jiwa kita, dan pada akhirnya boleh menghantarkan kita untuk semakin cinta dan mengenali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.